Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Июниин 11, һарын литэ 15. Һагба, Сагаагшан гахай үдэр табан шара мэнгэтэй хиидэ һуудалтай. Энэ үдэр Буддын шажанда ехэ дэмбэрэлтэй буянтай үдэр. Бурхан багша Шакьямуни түрэгдэһэн, 35 наһатайдаа бурхан болоһон, 81-тэйдээ сансарын зоболонһоо хагасажа гараһан, махапаринирвана руу. Энэ үдэр ямар нэгэ нүгэл буян хэбэл, 100 000 дахи ехэ болохо. Энэ үдэр ямар нэгэ үйлэ хэрэг хэхэдэ, хурим найр хэхэдэ, газар таряанай ажалда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, гоёолто зүүхэдэ, тангариг үгэхэдэ, наймаада хэлсээ баталхада, хүниие ажалда абахада, гэрэй һуури табихада, хэшэгэй далга абахада һайн. Хүүгэдые һургуулида эльгээхэдэ, хубараг болоходо, эм хэхэдэ, уһатай холбоотой ажалда, сэрэгэй хэрэгтэ, түрэ наада наадахада муу. Үһэ абахада һайн, баян болохо. Харгы замда гарахада муу. Гахай, хулгана, үхэр, нохой, луу жэлтэй зондо һайн. Могой, морин жэлтэй зондо жасаа гараг. Энхэ элүүр буян дээрэһээ буян нэмэжэ, һайн байхатнай болтогой. Баяртай.